Khumulwng Dukmani hatini oro Hambai Hardware and Handicraft manthokmani phalnokni bisingni obo mangpili. Soi kok sana thangkha hwnkhe kha misina bo kok kwrwi obo ani phalnok, baksa saimano, baksa saimanya na, ano oro manthokmani hwnkha khe obono tamo hwn. Obo agini sini Tipra luku bosongo, Sri City ni dewalni nokphang wngthung, gari nokphang wngthung, oro ri rok tongo, obono no khutruk. O khutruk ni o bebak dabang bokhorok alada thwgwi tongo, karbari, chamari thangkhe eba hamjwk phaikha khe oro no ri kwtal dawi nai tubujago. Belai khe kwrak raini stepjak. O agini hukumu mukumu rokno mwthang narwnani bagwino ang oro Khumulwngni Dukmali hati o oro kaisa stall, ani agini simi tongmani dukan oro, obo o je building tangnani bagwi nai, charta block tongo Dukmali hati o, ani bisingo obo B block wngna, o B block ni 115 number o ani stall, o stall o ang obo hai manthogwi tongmani ekta uddesho je chini Tripura Sri City ni hukumu mukumuno kwthang tonnani, mwthang narwknani bagwi kaisa kaisa le barja twi tongna nangano hwnwi o barjano twi ang chengmani. Anaro wani manwi, dal bidalni manwi tongo, wani mama obo bebakno, nini dula hindi, kasreng hindi, oborok bebakno tongbaio. Hwnkhe wanino, waruknino bag rok, thupi rok, hwnkhe sumui tangno tap sami rok tongbaio. Obo chini obo hai manwi rok mano Tripura bai rogo, haiphano jaga kaisa khe manthokjakya. Haino mwtwi salai no baksa baksa salai tong rwbaio. Obo khe sudam khai tongo aro bo Tripuran thani dolwa rok phano khe rok khe a gura margo a sini a bilok nini bebak se mano ta. Hingke obo hai chini hukumu mukumuno mwthang narwkna bagwi jai chini tabuk jotoi kunu department, kunu sorkar ni government rogo, swnam swnam hwnmani bobo hai khe swnamjak. Obo hai dal bidal khe swnamjagwi tongo. Phiya ba chini obo hai chini traditional je use khlaimani manwi rokno khe manthok liya eba borok koktwirokno tonnani bagwi khatungya o sorkarni stall rogo. Aboni bagwino oro Dukmali o le Tipra Bazar ba hwnwi tonjakmani. Phiya ba naikhe naikhe tamo nukjakha, chwng just khe phano oro 10 bosor rok laikha, 10-12 bosor rok wngkha na, omo hai phalnok ang tonwi mani. Phiya ba painai uram uram phaio, haiphano ang o je omo manwi phalainai, ani je oro samung tangnai rokno rwui omo hai manwi pai phunuknani moton, abo hai kunu profit kwrwi. To phano lukurokni manthokmani hwnwi tonwi rwi tongo. Hwnkhe baksa painani hwnkhe dam rok wngjak baio. Phiya ba chini yak bai je oswk kaham manwi wamani swimani rokno para para o je wanai bura bura rok se wai tongo. Jadu kolija, dol kwma ma hai eba rwchapnai kwrwi sikla rok wngma hai chini traditional je omo hai manwi chini rokno twi maya. Obo kintu poribesh bandhab hwnjago. Sorkar rok bo haino obo haino no naitugo je Bongni je, tamo swnai plastic ni jodi chwng manwi use khai tongmani, abo khe to ha o geleya, abo ha sogwi thango. Bichino o waruk rok hwnkhe hamya wngwi bo khibi khe bo ha khai thango. Aboni bagwi khe samungo use khai phuru bo haino obo hai rok hwnkhe chini natural wngo ta. Hwnkhe chwng obo hai rokno chagwi dine dine kubuni jagao thang tongwi kha plastic, wngya khe ba rubber, wngya khe ba sor, abo hai rok use khai thangmani bagwi nai chwng chini traditional no bo kwma kha. Chini natural no bo kwmai tongkha, chwng nijini sinimungno bo oro khopjak tongo. O sudam chini Tipra dopha o simi no use khlaijago. Kubuni dopha rok use khlai khe obo hai ya wngnai. Borok chai pura phano wngkhai, oino dal ni wngnai kintu o je khutung rok le chini pura Tiprasani no. Hinkhe chwng omo hai rokno mwthangna bagwi ang chaitokjakmani. Phiya ba o chaitokmung tabuk ang je situation o tongo, je babasa phasing ani ajimung nango, tei babasa phasing traditional no mwthangna hwnkha khe sorkarni kwbangma chubachu rok phano mankha khe chwng amo hai rok teibo o je wanai senior rokno beton rwi phano warwi ya hoi tongma tongo, abo hai kuno scope kwrwini bagwi nai ang manjaliya. Aboni bagwi tabuk je ani dukano tongmani o manwi rokno nini thupi hindi, kasileng hindi, bag hindi, oro kwbangma wani manwi swnamjak rok, ani dewalo khachi rok naithok naithok tongbaio, tayungni tongo, Jisu Khristoni tongo, Khristoni tongo, hwnkhe bo Jisu Khristoni, hwnkhe omo hai rok no anaro manthogwi tongo. Phiya ba saimaya, ano jori tumungno kebo chuba kha khe tabukno mwthangna rwkhamu. chubachuni bagwi nai application khainani hwnmani phano tabuk phano jotoi kuno sujok kwrwi kho. Tobe kisasa asama tongo, tabuk se jotoi ang a kok rokno nogo saya kho, sa kha khe abo chaya bo wngwi mano, kwbangma bui borok bo help rok bo khlaiwi tongo, hwn khe phiya ba ang tamo hai help rok maliya, aboni ang borokno dam khlai khe salai khibai sinai, tai omo hai khe twi tongnani sombor twiya, 10 bosor naikha, aro serokom je profit twinai borokno manthogwi tongmano hai ma tongliya, aboni bagwi ang oro tabuk stall o oino manwi swlai sinai, hwnkhe oboni bagwi ang oro dam kom khe phalai sinai. Oborok no wanai rok oro pola kwrwi o, bebakno pola kwrwi. Aba raini, hingkha khe Burmese rok barok naithok naithok ma tongo. Aboni bagwi nai obo hai rok tabuk chwng bisiya, chwng agi 4000, 4500 rok khe hinwi tonwi rwmani no, tabuk aswk khe phal glak kha, ekdom kom khlai no yakarwi rwbai sinai oborok. Ang tabuk oro manwi, ani masa simi no onno manwi ton sinai, aboni bagwi. Oro iko jemon tok rok. Oborok chwng paitwkma se 800 taka rok. Sakno kaisa khe phala nungmani hwnwi paini kwrwi. Tak ekdom kom khe phalwi ribai sinai, norok kwrwng thang kha khe manthoknai. Amno karibo oro to Chinese kisu daknai amno. Ikhamai rok ta. Hingkhe oborok khe norok manthok gift, Kalbari gift rok phano twi nijini wajak wngkha rwjak rok rwnai nangmani. Hingkhe abo hai serokom ang wngkha manliya. Ang advertise hai khe rogo bo jaga phunugwi naikha, baksa nai phaikha, baksa phailiya. Hingkhe obo hwnkha khe wngkha dula, lebang dula, lebang dula rok tongo norok, belai belai norok obo hingkhe o da borok rok bo tongo. Hingkhe tamo kwrwi tong bai kok sumui rok tongmani, kwbangma tongmani. Abo jai tamnai rok, tam tamwi rok thang bai. Hingkhe obo da, hingkhe obo da sami. Hingkhe omo hai wa, o ri tang thangnai, thangnai sobam bebak tongmani. Kok kwrwi norok Dukmali o phaidi, phainani hingkha khe phone khaidi, o bwskango rwjak number call khainai, bodino phainai, norok jodi ano phone khlai khe ang ekta date rwnai. Jotono ang ekta date rwnai, a date o jotono phaimani bagwi romnai tini, eko 25 tarik, 1 tarik, 1 tarik June rogo norok tong jotono phaikhe, ano ang jora rwi manano, hingkhe ani borok tongnai norok phaibaidi, ang 1 tarik June jorani bagwi tabuk ang thangra sewano, chini Tiprasa ni borok norok narwklainani, muchung khlai narwkbaidi. Ani je chaitokmungo, norokni tongmungno saktharmung tongkhe ang bwskango tamo khlaiman naiya nai, phiya ba tabukle ang omo bai ani je oro, obo hai manwi phalwinai, bwskango ang mano hai ma tongliya, aboni bagwi ang omo hai manwino rothokjinai kebo khe sanai mwthangwi tonwi di obo hai rokno ang phalwinai. Phiya ba mwthangwi tongnani thangkha hwnkha khe, ekdom lab wngya wngya hwnphano, mai bwtwi chatrok phalaina nango, khe amo hai khe wng yangwi tongkha. Aboni bagwi ang o manwi ma swlai sinai. Norok oro je hamjakmani bebakno manwi tongo, phaiwi nai thika khe bebakno nuknai. Abono norok painani bagwi kobogo. Abar ang o sajora rogo khe cherai rok hamjaknani hwnwi gari rok, eko rok tong naikha. Tei Kalbarani gift item rok bahai tongo, baksa twi kaisa hola. Hwnkha khe gift item rok bo tongo, chini oro je borok nahana muchungnai, norok nahar mano o glass ni bisingo khopjak. Thas khe kuini kwchwng khaini norok khe belai khe naithok wngnai. Obo best wishes rok rwi mano ta. Porikha pass wngmani jora rogo student rokno rwkhe khatungnai. Hingkhe khe boni birthday rogo yaphar khe hamjaknai. Hingkhe chwrai bwsa rok gari rok hamjakgo. Dam kom kom khe rwsinai oborok. Hingkhe iko gwrang mano obo motor gwnang rok mamangno. Dam kom mane abo ang tak, aswk kwbangma manwi no obo aswk, obo aswk hinwi sanani ang tini khom kwrwi. 1 tarik June norok phaibai jadi, oro chwng khola toninai, hwnkhe, jotono hambai.